Hello, friends. Welcome to my YouTube channel again. My name is Augusta Good. Oh God. I don tire for this just intro. I don tire for this intro, really. Okay, let me just go straight to the point. I don't want to do too many intro. Una don already know the intro. I think if you don be my old subscriber, you don know the intro. So no need for me to dey do intro, intro, intro. I wan stop. Okay, now let's go straight to the point. So, the story wey I bring for una today, una know say the other day I talk about one lady, Nigerian lady, wey Benin girl, wey go Italy, marry one 61 years old man. After e don get kpali finish, e don do everything, travel go Nigeria. As e come back, tell the man say e no do again. Na the man carry shakagbo, na e light am for the girl head. You know, and for my advice for that video, I say e no good make you just use people like that, dump them, because things of the heart especially, e dey no be the way you plan am. No be the song wey you sing start, no be you dey sing comot. I come warn people say no be the right thing to do. So na the flip of the another story na I wan give una today. This one, they say the man na Irish man, wey im name be David Michael. Say this man, he marry one Uganda woman for Uganda. So dem get house and plots of land, 10 plots of land for Uganda, wey they say they do farming, wey worth billions of shillings. So e be like say this man and this woman come dey do, we no go do again, we no go do again. One thing lead to another. They no really tell us wetin be that one, wetin cause that one. So they come go court. This man, those property wey he buy, the house, the lands and everything, he put am for him wife name. So they come go court now. The judge come rule say e go get to forfeit the 10 plots of land and the property, the housing, the house wey dem dey live. Say e get to leave everything for the woman. Make I read the thing. An Irish national, David Michael O'Connell, has cried out after Mpigi Magistrates Court in Uganda ordered him out of his house, out of a house, 10 plots of land and a farm, and a farm worth, oh, after the court ordered him out of a house, 10 plots of land and a farm worth billions of shillings, after he bought the properties in the names of his Uganda fiancée, not fiancée, his wife now, but could not prove that he is the financier behind those properties. So, bottom line be say, now, we no know the evidence wey dem provide for court. But you know how court case dey be. Na who get evidence, na im dey win. It is, wetin dem dey call am? Most times, no be the truth, but na wetin you fit prove. You understand? And you know say most of these white people get the way they do their things. As im dey buy that property for the girl country, I feel say im decide to use the girl name or the woman name to buy the property, because maybe e go dey easier for am as a child of the soil, you know, person wey be say na their place. E go dey easier to acquire those things using the girl's name, like say na the girl na im do am. Na im make me feel say, me feel, because I believe this man say, I believe the man say, the man na im get the property. If not all, but at least some of the property, you know. But maybe like it is, e no get evidence because e use the woman name to buy all the property. We Africans, out of our greed, most times we keep painting bad pictures of ourselves before these people. Most times when they see us, once they hear say we be Africans, Nigeria, Uganda, Zambia, Gambia, Ghana, when they all see us, they go start to dey fear us, or they start to dey shift, dey think, dey reason two times before they go come close to us for relationship, for business, for even ordinary friendship. It is wrong. It is wrong. This woman no go fit tell me say oyibo man no join do anything for her. Na only she get 10 plot of land, acres of land, and the house where dem dey stay. And the judge carry everything give the woman. I no fit support this thing. It is wrong. I dey feel so bad for the man because e come be like say the man, the years wey the man come stay Africa, the year I want to encourage people, how we take encourage others, how they go take encourage others to come. If strangers no come land, the land no dey develop, be say na white or black or whoever. If you no give strangers, what they call am, comfort when they come around you, if you no make the place dey habitable for them, if you no make them enjoy their stay, they will never come back again. Watch the countries where people dey go in, dey go invest, where tourists dey go in, dey go stay. Na country wey make the place habitable for the people wey dey come visit. Na im the people dey rush dey go. And when people rush dey go like that, development go come. The place go open, money go come. The place go come dey see road well well. If we dey do these things and these things dey go out, e dey spread out, people dey hear am, people dey see am, they will be scared to come close to us. They'll be scared to come close to us. You use ladder climb reach up finish, you break the ladder, make another person no take am take climb. God no punish you like that. Eh? God no punish you like that. Wetin you wan use 10 acre, 10 plot of land take do? Wetin you wan use all the farmland take do? House, farmland, plus wetin you wan use am do? No be this life like this, so how many years you wan stay inside? Even if you old, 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 you old reach 120 years, even that 120 years, you don become vegetable. You become useless. If we dey do things, make we dey check our conscience. It's very important for us to always check our conscience. And at the end of the day, this man dey waka dey go now with empty hand. What if, what if, what if? What if this man come go get, come fall into, come dey worry, and the man come decide to do that thing wey that Italian man do? Most times, we need to dey get conscience. When you know, these people, they met, they got married, and they have three children. Now the woman don twist the man and go back, collect everything. Even if I no dey there, I no fit talk say wetin the court talk wrong. But again, I dey look at one kind say, even if na the woman na even get the property, but being that the two of them dey inside this marriage, when the woman acquire the property, they still supposed to share the property, right? I don't know as Uganda law be, but na wetin I feel say be the normal law. I may be wrong, but I think say if na man get, dem go share. If na woman get, dem go share. Na wetin I think. But the way this thing happen so, if I look am from my own layman eye, I go say it's not fair. It's not fair to the man. It's wrong. It's wrong, oh. It's wrong. If una dey catch maga, make una dey use sense, oh. Make una dey use sense. Because you go feel now say, e come my country, I go deal with, I go do this one. My people say, if we fight finish, we go meet again. Danfo, Achemiegbe. If we do wahala finish, we go definitely meet again for front. This one na man wey be say you born three children for. Anyhow wey e be, the woman at least suppose give the man some part of the things. Then she go keep some part. The woman get the house, 10 plots of land and acres of land wey dem dey use take dey do farming. You want make the man go back to Ireland, abi wherever he come from, make him go back with empty hand. So the journey wey the man make come Africa is wasted. You might have a different opinion. You might want to twist and go another angle, but we get conscience. All of us get conscience, and our conscience dey tell us the truth. Make we turn am the other way. Say na woman this thing happen to. Say this woman go for maybe Italy or Ireland or America or one of those white countries, you know. E reach there, e come fit make am, you know, e come marry one of their people. Come for one reason or the other, best known to this woman, e come decide to use the man name take acquire properties. And then at the end of the day, when the relationship come hit the rock, the man come decide to twist the woman hand, collect everything with the help of their, what's it called, legal system. Come collect everything from the woman. Wetin we go talk? I leave you people to that question. Make una answer. It's rhetorical. Make una answer the question. Again, like I talk, I no fit talk say wetin the court talk wrong. I no go fit talk am because the judge herself, she pass her judgment looking at the evidence before her. But again, una know say no be everything wey dem judge for court, no be im be true. Some of them, if you no fit defend am, say no be true, you no get choice. The judge sef no get choice. The lawyer, barrister, legal counsel, none of them get choice but to accept the verdict the way e take come. But there is something called conscience and there is something called karma. Una remember the video wey I do yesterday? If you dey do something, make you dey think of the other person, because the other person na human being. No dey think of yourself, yourself, yourself alone. Dey think as you go take grab yourself alone, not minding how e dey hurt the other person. These people wey we dey hurt, they are human. We should use our conscience. Make we no let God punish us. Na so I go talk am reach for this video. Make una enjoy una sef.